Awal. Awal. Berrkat imsflidn d tmsflidin n unzway Ṣṣawt n Warzazat g usayes Izlan g tɣmrt-ns tamggarut, Awal. Awal n wass-a, waxxa ur ittissn kigan, aynna nnik as nra afad ad ittissn, ar digs ttinin lḥsab asllant, lḥsab asllant. Awal daɣ inna-t bba n Bba Ḥellu, ad t-akk irḥem Ṛebbi. Lweqt lli ɣ llan imenɣan g tmazirt-nneɣ, g idrar n Saɣru, imenɣan n Bugafr, ar iteddu netta d imddukal-ns imiḥḥafen yat tewrut n tiɣṭṭen. Nitni inɣa-tn laẓ, asin-d yat tiɣṭṭen-nna, ɣerṣen-as, ssemrin, ssekren imekli-nsen, ddwaz, ar tettan, ar cettan, alli ičča netta imerɣan, alli ingulan aksum, tifiyyi, bḍun-tt-id, kin-as amur n zik tfiyyi, inna-as uhu. Ar digs ttṣṣan, nnan-as ma teččiḍ imerɣan deg inwa uksum ddeɣ. Teččiḍ imerɣan nna g tenwa tfiyyi ddeɣ. Ma ɣalli tugiḍ tifiyyi, ma ɣalli tugiḍ aksum? Inna-yasen lḥsab asllant. Acku tiɣṭṭen-nna dɣik ddant ikaruden tika, nitni inɣa-tn laẓ, iga lḥal imenɣan d wanna, netta inna-yasen lḥsab asllant, meɛna hat ččiɣ imerɣan-nna ɣalli da ikkseɣ laẓ, aywa aksum, waxxa digs ssamḥeɣ. Lḥsab asllant. Tanmmirt-nnun kigan imsflidn d tmsflidin n unzway Ṣṣawt n Warzazat, inḍfar d tnḍfar n usayes Izlan. Ɛbdlɛaziz Mnni ar awen-ittini azul. Izlan, izlan. Asayes adelsan ara d-yawi xef izlan ar ttinin imaziɣen, g twuri, g yiẓid, tamegra, talusi d yigran imennawen. Izlan, izlan, izlan. Asayes nna rad awen-issenkad uselmad Ɛebdelɛziz Menni, s unzway Ṣṣawt Warzazat. Ass n lexmis, g tizi tis 8.